thế giới mơi thu thập thông tin anai dih anŭn đa, kơñăm ƀơi anih Dak Lak, kơ tŭ juă tơlơi đaŏ. Yua anŭn. Laih dơ̆ng hmâo anŭn, anih gah Phú Yên. Krông Pa. Ayun Pa anŭn Krông Pa. Yua anŭn mơi thu thập abih kơ tơlơi thông tin anai dih lĕ mơi thâo. Pơ ta, ta thâo laih ƀing Yuan, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu ngă bruă, hiư̆m pă lĕ, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo kiăng ră ruai, dŏ pơ Mi, đa dŏ pơ Prăng, đa 70 thŭn, đa 80 thŭn laih. Mơak biă mă yơh. Tŭ ư kơ bruă kơmơi ngă. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Ƀâo djơ̆ anăn ñu thơ, dưm djơ̆ rup ñu thơ. Hiư̆m pă, lui wĕ mơ̆n, lui wĕ ană ñu lĕ. Tơnap tap yơh kâo či pơklĕ pơ sang. Ƀôdah kâo čŏk ngui ñu lĕ. Tơlơi anai ih hmâo tơlơi mĭn mơ̆ mĕt wa. Tui kâo pô lah. Abih bang bruă. Dah lĕ čang ŏng glĕ, kâo kơ quen kâo glĕ, kâo hmâo kơdŭn sa mơta kơ yua hơget lĕ, kâo ƀu hmâo soh ôh kơ kơna Việt Nam. Việt Nam ñu lĕ kâo soh, ƀing Yuan ñu lĕ kâo soh, kâo hmâo soh. Kâo lŏn ala kâo pô, kâo lĕ jing Yuan pia người dân bản địa. Kâo jing pô phŭn pô lŏn, lŏn ala kâo pô, plơi pla kâo pô, sang anŏ kâo pô. Kâo ƀu djơ̆ tơkeng kâo amĭ ama ƀă kâo mơ̆ng Hà Nội, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc, mơ̆ng Prăng, mơ̆ng Mi, kâo jing pô phŭn pô lŏn. Kâo ƀu lŏn ƀơi kâo khŏm klĕ pơ anŭn. Yua anŭn ră anai kâo ƀu thâo hluh tah kơ mĕt wa ayŏng adơi, ană plơi pla đa đa, 70 thŭn, 10 thŭn anai, 80 thŭn laih, đa huĭ kơ djai dơ̆ng, ƀu brơi ƀâo djơ̆ anăn ñu ôh. Đa lĕ huĭ dưm rup ñu, huĭ arăng ngă sat kơ ñu, pơdjai kơ ñu, hlơi anŭn pơdjai kơ ta. Tui kâo ƀuh kâo anai pô mĕt wa. Ƀu hmâo yôm, ƀiă kâo lĕ nua kơtŏp hmâo hĭ dơ̆ng, kâo hmâo nua ôh abih bang kơ̆t lĕ. Kâo lĕ jing mơnuih di cư, mơnuih lánh nạn. Abih bang biă mă anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh huĭ kơ djai, ta huĭ samơ̆ kâo huĭ djai mơ̆ ayŏng adơi. Yua mơ̆ huĭ mơ̆ djai mơ̆ đuaĭ čar arăng anai. Yua mơ̆ huĭ djai yơh, mơi pơkơdơ̆ng bruă anai. Mơi pơdah bruă anai, mơi kiăng hmâo tơlơi rơngai. Mơi đòi quyền tự do con người, tự do bình đẳng, tự do tôn giáo mơi rơkâo anai. Ƀu djơ̆ mơi ƀu huĭ djai ôh, ta ƀu huĭ djai kơ kiăng mơi rơkâo, mơi dŏ Việt Nam djai. Kơ Việt Nam krư̆ dih yơh. Anai djai sang krư̆ ñu dih, djai ñu čem jrao anai yơh, djai ñu čăm anai yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ abih bang bruă, mơi huĭ kơ djai yơh, mơi đuaĭ čar arăng. Mơi đuaĭ Thái Lan, đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Prăng. Samơ̆ đa số đĭ mơnuih ayŏng adơi ta anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ abih bang lĕ mơ̆ ƀiă mơnuih đôč, găp dua tơlơi čô đôč ñu lah, mơ̆ lu ôh, ƀing blao hĭ kơ djai. Anai ñu dŏ dai ñu ƀu djai ôh ñu anai ñu. Huĭ anŭn ƀuah djơ̆ anăn ñu, huĭ lĕ dưm djơ̆ rup ñu. Dah rup, dưm rup kâo lĕ, pơthâo ñu hlâo. Hiư̆m ñu đăng Facebook anai ñu pơthâo ană tring mơ̆ hă, pơthâo quốc tế mơ̆ hă. Anai ñu lĕ mă arăng pơthâo ñu. Tơ kâo lĕ mă lư siu view anai. Tơ arăng pơthâo kơ toàn thế giới thâo sa ƀuh rup kâo. Arăng mŭt trang cá nhân kâo ƀuh rup bruă hơget kâo ngă arăng thâo ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ pơthâo. Pơ ih lĕ ih đăng Facebook lĕ, ih lĕ arăng pơthâo ih. Hiư̆m mă arăng krao Facebook arăng pơthâo tuah tah hă. Pap ñe mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Anŭn abih bang bruă. Ta anăm huĭ kơ djai, dah huĭ kơ djai anăm ngă mŭt Facebook, anăm hiăp anai dih ôh, arăng ta ƀuh rup ta djơ̆. Nguyễn Phú Trọng dih dih, ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng ngă bruă anai dih, ăt ƀuh mơ̆ rup kơ. Ƀing hơđeh arăng rơmô, ăt ƀuh mơ̆ rup kơ. Tơdah ƀing hơđeh arăng rơmô ñu hmâo đăng đĭ rup anai ih ƀuh rup ñu anai yơh. Pơ ih lĕ kiăng arăng mă rup ih dah, ih ƀuh rup arăng lĕ. Arăng mă rup ih, ih kiăng tơña ih hlâo. Ih đăng Facebook hlâo ih lĕ mơ̆ quốc tế, kâo či đăng rup kâo anai anŭn hă. Anŭn pap ñe ayŏng adơi. Anŭn kâo tơlơi ruă ruê anai kâo pap ñe. Abih bang yua kơ ƀuh lu ayŏng adơi ta lĕ. Đa ih anăm ñu mă rup mơi. Đa đa lĕ ih hiam tơ, ih anăm hiam đŏk anăn mơi. Anŭn rơngot mơ̆. Pơ ta krŭ lĕ hiư̆m pă lĕ. Pơ đuaĭ huĭ kơ djai. Pơ đuaĭ huĭ kơ djai anŭn kơ ta ih ƀu kiăng ngă bruă kơ tơ yua. Tơ kâo anai ta 40 dŭm thŭn laih. Thâm kơnh thâm gih djai. Hlâo tơ ta djai soh lah, ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip ayŏng adơi. Mĭ ma plơi pla. Samơ̆ abih bang bruă ta djai hiư̆m pă lĕ. Brơi nua ta hmâo biă. Hơnai ih huĭ ih djai anai ih dŏ pơ Mi anŭn. Ƀiă kơ mlĕ kơtŏp arăng dah hluh anăn ñu lah. Kơlir arăng dah hluh anăn. Ană Jrai ta ƀing djai pơ Mi djai Prăng. Ƀu hmâo pô hlơi thâo anăn ôh. Yua hơget, yua abih bang bruă ta ƀu thâo pơdah ôh. Rơnŭk ta anai ih huĭ ih djai ta djai ƀơi. Anăm huĭ kơ djai, abih bang djai ta djă čơ ƀơi ta pơsat. Samơ̆ anăm huĭ kơ djai lĕ abih bang bruă ih ngă ngă djai. Ƀu djơ̆ ih ƀu huĭ djai anŭn ih ngă tăm, hiư̆m pă djă rơbŏk anŭn koh arăng, lĕ ƀuh čĭ rŏ ih ƀơ̆ng mơ̆, ƀuh ala kơtang ih mă mơ̆n, ala čoh ih djai. Samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă ih mă bruă ƀu kơ djơ̆ kơ ană ƀôn sang. Pơdah kơ bruă ană čar kơ mă ta. Lĕ anŭn. Abih bang. Tui hơnai ƀuh pơ Mi dah anai ñu, tui kâo hmâo lĕ anŭn, ƀu kiăng lu ôh ayŏng adơi amĭ ama pơplah. Kơnơ̆ng 10 čô đôč, ta pran jua. Bruă ta rơngai yơh. Pơthai anŭn mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh pơthai anai. Lu mơnuih lah. Yua hơget lĕ. Ƀu khĭn hiăp ôh huĭ kơ djai. Ƀu khĭn pơdah rup ôh huĭ arăng thâo. Yua lĕ ƀu thâo, arăng čŏk mă điện thoại arăng pơdah đĭ ƀơi. Arăng định vị ih tăm yơh. Khă dah ih dŏ pơ Mi tơ mơ̆n, North Carolina thơ. Ƀôdah Canada anŭn, arăng čăm định vị ih anŭn, arăng thâo lah. Tơ plơi kâo pô kâo định vị mơ̆ng anai kâo thâo mơ̆n hơnai thŭn anai kyâo kâo dŏ. Mơ̆ tơ ñu kyâo kâo anŭn. Ha thŭn ñu kơ mơ̆ kâo lăng dŏ dơi dơ̆ng, ƀrư̆ kyâo ñu dlông dơ̆ng 4 thŭn. Ih ƀuh yơh. Kâo ƀuh lah. Sang ană ƀôn sang ta jơlan sang jơlan ia kâo ƀuh abih. Yơh ƀuh ƀuh. Ih mŭt kơ Google, ih lăng bản đồ định vị anŭn ñu iâu anŭn. Anŭn vị trí anŭn. Ih ƀuh yơh. Tui kâo, kâo juăt lăng kơ kring kâo rĭm blan, rĭm hrơi kâo lăng. Kơ kring kâo huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Jơlan xã anŭn, dŏ xã anŭn kơ hlâo dih 2008, 2018 kâo rai pơ Thái anŭn lĕ. Hlâo dih ngă sang ƀơi sang xã ủy ban anŭn sa boh đôč. Hơnai ñu ngă tơ thêm dơ̆ng dua boh, klâo boh kâo ƀuh lah mơ̆ng anai lah. Anăm mĭn ôh lĕ mơi ƀu ƀuh, mơi ƀuh. Bruă arăng či ngă sat ôh hmâo phara. Arăng ƀu đăm lĕ ta arăng ƀu thâo, ta arăng thâo. Samơ̆ arăng ƀu đang tiếc ôh arăng kiăng mă ta. Ta yua hơget lĕ. Ta ƀu hmâo anăn hăng arăng ôh. Hơget arăng kiăng yua kơ ta lĕ. Samơ̆ ta lĕ huĭ mơ̆, ta ƀu pơyom mă ta pô, yua anŭn yơh met wa. Tui kâo pô anŭn lu ayŏng adơi mơi tui mă Sơn anai, ih Thanh anai. Kâo pô anŭn mơi lăng mơi nua mơi klĭ kơtŏp đôč. Ƀu djơ̆ nua mơi pui rơmô ôh nua mơi, nua klĭ kơtŏp. Yua anŭn mơi ƀu thâo huĭ ôh jing. Yua hơget hăng tơlơi găl. Tơdah mơi tlĕ lŏn Hà Nội anai, nao mă lŏn miền Bắc anai, nao prai lŏn Trung Quốc anai, nao gŏ lŏn Mi mơi huĭ ayŏng adơi. Ră anai mơi rơkâo lŏn sang anŏ mơi pô, plơi pla mơi pô, kơnung djuai mơi pô, ơi yă mơi pô, hiư̆m pă soh mă. Anŭn tơlơi soh lĕ mơi mă bruă anŭn, mrô sa Ơi Adai thâo, mrô dua kơ ană mơnuih ƀuh. Yua dah ră anai Ơi Adai brơi ană mơnuih, mơnuih tơdang mơnuih, pơkra tơdang mơnuih mơ̆n. Tơdah ih ƀu ngă hlơi kiăng. Lu ayŏng adơi ta lĕ. Jao kơ Ơi Adai ah, jao Ơi Adai. Pap ñe met wa. Tơdah ih jao Ơi Adai, ih ƀu ngă hiư̆m pă Ơi Adai krăp mơ̆. Pơmôtô ñu lah. Ih lĕ ƀu kâo anai rin lah, kâo hmâo sang tŭ, ih iâu lĕ anai hmâo mă. Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua anai. Ơi Adai hmâo brơi mơnuih djru ih anai. Anŭn anai ih dưi ngă sa boh sang. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ƀôn lan anih ta jĕ, lĕ kâo pơhiăp anai lĕ. Sĭt nik ƀing ih hmư̆ ka ƀu tŭm nŭm ôh. Anai ñu ƀing ih bình luận, ƀôdah ih suaih lu, kơ tơlơi pha ayŏng adơi plơi pla ta thâo klă dơ̆ng, hăng tơlơi mơi pơhing anai lĕ. Kiăng ană ƀôn sang ta thâo ƀuh, thâo pơñen, anăm kơdŭn, anăm huĭ ôh. Tơdah ih ƀu huĭ kơ djai, abih bang ta djai sa đôč. Tơdah ih huĭ ih rin, ih rin ta rin yơh met wa. Tơdah ih lĕ ih dŏ pơ Mi mơ̆ tŭk tia, tơma ih dŏ pơ Thái ih tŭk tia, hmâo sang hmâo prăk, djơ̆ ôh, ih dŏ prăk prăk arăng gơ̆. Dŏ pơ Mi ƀơ̆ng prăk Mi mơ̆, tơma ih dŏ pơ Thái anŭn mă prăk Thái, ƀơ̆ng prăk Thái ayŏng adơi. Dŏ ngă hlŭn ta lah. Ih dŏ pơ Yuan tơ anŭn, ƀu djơ̆ ƀơ̆ng prăk mơ̆ng tơña Đêga, ƀơ̆ng prăk Yuan, ƀơ̆ng prăk Hồ Chí Minh, prăk djai anai ih ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ta mơ̆ng anai pơ anăp, ta nao pran anai jua wơ̆t djai wơ̆t hơdip. Ta hiư̆m pă ta mơ̆ng ƀơ̆ng prăk ta pô, mơ̆ng anŭn ta yap ta pơdrŏng tui yơh. Yuan ñu pŏh tia ñu djơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk ñu pô, rup ñu khua ñu pô. Thái anai djơ̆ ñu pŏh tia ñu lĕ ƀơ̆ng prăk khua ñu pô, mơ̆ Mi djơ̆ ñu ƀơ̆ng prăk khua ñu pô. Pơ ta anai ta pơtŭk tia ta mơ̆ lĕ kâo anai pơdrŏng kâo anai thâo rơgơi, thâo thăk rơgơi pơpă, ngă hlŭn arăng ayŏng adơi ah. Thâo tơlơi, lĕ lăp rơgơi. Anŭn anai mă pap ñe met wa, anŭn kâo lŏ pơhiăp anai lĕ. Kâo pơhiăp hlơi ngă asâo Yuan anŭn. Ƀu djơ̆ pơhiăp kơ met wa ayŏng adơi ta ôh, kâo pap ñe. Pô hlơi ngă asâo Yuan anai, pô hlơi ƀu thâo bruă kơđi čar anai, kâo lĕ ƀing anŭn yơh. Brơi ta ih ƀuh klă. Bơni ta ƀă anih ta pap plơi.